Teliamura bwkha hasteni Sadhukarkari ADC village bai khopjak Twikoi Rupini amchaini lukurokni twi tei laharni jwngjal nukjakha. Laithangnai 25 year bisio CPM sorkar tongphuru twi tei laharni sep rwjakya. Tei tabuk IPFT BJP haphang tongphano abo hai sep sabrok rwjakya kho. Twikoi Rupini amchaini lukurok tei buphuru a sep sabrok mannai. Twikoi Rupini amchaini lukurok government ni thani lahar tei twini dati dati sep rwnani wngthung hwnwi sakha amchaini lukurok. Tamo? Chini kamini bumung wngkha Rupini Colony. Oh. Norokni oro je twi somosya, ekdom twi rok moila hinma rok, twi rok manthokya hinma rok, bo bwswk jora kubui? Twi rok khai to manthokya no, kubui no, emne khai twi kuwa bisingo somoi ya khai chibuk kwthwi mano, sinjok kwthwi mano, tei yongla, tei yong, tam tam yong tongo aro, kwbangma yong abai chwng tukulai jajao, cherai khonai bwsa ma tuku o jaga no. Lama bo ekbare hacham kuchuk, aro simi no cherai bamwi phikung bai twima khogo, twima tuku ta. Oboni bade tei kunu kuwa rok de tong no? Oboni bade to tei kuwa kwrwi, omo no wngkha chini bagwi kacha kuwa. Oh. Yongla sitwi rok, abono chwng tukulai jajao ta. Emne khe nong para o bwswk family rok ka? Emne khe chini family, chini para o family tongo soi poribar. Soi poribar. Tai obo kuani pore nok oino thai rogo de thangwi nok twi rok malai kosto khai na malai ya? Oino thai rogo uyang Rupini, ko Choromoni school, ayang bwkhago gari rok bai, gari rang riwi, emne 2 kilometer rok nango. A jaga rogo rang rok gari bara rok riwi ma kholaio ta. Hinkhe chini hamkrai o sajago sabka saath sabka bikas hinwi sajago je ghore ghore nol bari bari jol hinwi je sajakmani rok. Obo bwswk jora kubui tabuk je supply rok kai rijago hinma rok le obo ki kai rijakjak de kami kami rogo khe khwna nodi nok. Di ang sama saka, saka dina. Bwswk rok obo kubui kisa sai. Bwswk jora kubui rok obo kisa sai khwna. O supply hwnkhe eko tabuk kaijak no, kai phano point rok riya kho. Nok brum brum rinani hinwi sao, tabuk swk jora phano phaiya kho. Chwng abono no naisingwi tole tonglaio, tak phano phala phaiya kho. Vote rok da naisingwi tongkha, tamo wngkha sai se manliya. Lama le phiya kaham no, point rok bo tak phano kunu phainani, borok khos kwrwi kho. Aboni bagwi no chwng iko kosto khaiwi twi moila gwnang no khogwi tukulai ma tongjalai ta kosto khaiwi. Buphang bwlai rok, yongla kwthwi rok bebak tongpaiya na? Obono ma nugo. Nwng khe nongni bohok rok le boma hai ong? Bohok bo iko kosto wngo ta, bohok rok sao jora jora. Kulum kaisa. Bohok rok khirok khibo. Twi hamya nwngmani bagwi no amo hai khe wngo ta. Nini sinimung kisa ridi. Nini mung? Ani mung de? Dolokhi. Rupini. Debbarma.